Dinja l-poddata numru 663 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-poddata tal-lum se nisimgħu minnant Dave Jr., Fejkophilia, Holy fl-imkien ma' Lokko, Lulu Aġus u Lex fl-imkien ma' Miki Mako. U biex nibdew illum għandna din minnant Julie Pomorski. Nejdilek xerred għandha bla tiżina kuluri għal xi qed timpressjona b'dawn id-daqsxejn ta' fjuri x'ma rridhomx. Jekk forsi qiegħed taħseb qed inkun arroganti, jekk tfittex din il-kamra mhux issib il-jumfanti għax m'hemm xejn, ma rrid xejn, itlaq lejn tħallinix narak wara taħseb se nerġa' nafdak. Għandek u xarra slejja għamil li pjaċa kbiru u tlaq issa meħdejja x'qażisni u għallajtni bil-wix ta' skollu l-għamde pretendej se fattini allura jitlaq maħħa minna li kseb ċaw saħħa inħab maħħa itlaq lejn tħallinix narak Arint minnant Julie Pomorski tlaqqana l-poddator f-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Di tal-lum hija numru 663 f'din is-sensiela għandna poddata pakkjata ferm illum. Isibu dettalji dwarha permezz tal-website personali tiegħi bħal dejjem li sibuha fuq ToniSant.com fejn isibu wkoll il-poddati l-oħra kollha li għandna f'din is-sensiela. Ħanaddu mill-ewwel għattini silta. U bat inkomplu ngħidilkom aktar wara nismaw din. Hija ġdida ta' Dave Jr. jisimha Make Believe. This is not what fairy tales are made of. This is not what I had planned. I don't mind that I live in my own world. Sometimes I wish that I could land. I must have watched a lot of movies to think I'm more than just a man. That's alright, put some fairy dust on me. I'll find my place with Peter Pan. It's not just make-believe. If only we had eyes to help us see how pretty things could be if we believe. You're right, it's not all glitter. Bad days come to be. We've all had our fair share of broken tears. That doesn't mean that we're not blessed. Find a hill that you can climb to. See all the options from up top. Spread your arms and pretend that you can fly. Pretty soon you'll be off the ground. It's not just make-believe. If only we had eyes to help us see how pretty things could be if we believe.
Make Believe Mek mela minant Dave Jr. U dawn is-siltiet li qed indoqilkom fil-poddata tal-lum diġà smajnihom kollha kemm huma fil-programm Mużika 21 li jiena nippreżenta kull ġimgħa fuq l-istazzjon tar-radju Campus FM li ixandar f'Malta u ixandar ukoll online, imma qed nipprova issa nesplora u nara x'inhi relazzjoni bejn din is-sensiela ta' poddati ta' Mużika Mod Ieħor u dak il-programm ta' Mużika 21 jekk biex għalfejn nirrepetu dawn id-diski jekk wieħed jieħux post liħor, insomma, għajdu li jintom xtaħsbu tistaw tablu kuntat miħaj permess ta' dik il-website li semmejtilkom l-ewel ToniSant.com u aktar l-qoddim anka ngħidilkom dwar modi oħra kif tistaw tablu kuntat miħaj. Ħanisimaw silta ġdida minn ċaħat li ma jidirlix li qatt smajni f'din is-sensiela ta' poddati qabel, jismu propja Luke Sherry qed jirrekordja bħala Fakophilia. Din jisimha Flamingos Over Rome. I look at flamingos, they fly in the early night of day. It's the time when lovers have to choose from black and gray. Flightless nights are bitter, countless stars console. Why do memories jitter like strips of old soaking wet film? Fakophilia u Flamingos Over Rome li hija waħda minn żewġ siltiet li nħarġu anke fil-ġranet li għaddew minant Fakophilia.
U naddu issa għal silta li miss u din hija silta li terġa' darbora toħodna għal xi ħaġa bil-Malti wara dawn l-aħħar żewġ siltiet li ftaħna b'Julie Pomorski. U qabel indoqilkom din infakarkom li issibuni wkoll permezz tal-Facebook, it-Twitter, l-Instagram, insomma huwa faċli ferm biex issibuni. U jekk tridu tistgħu anke issibuni fuq il-YouTube fejn din il-poddata toħroġ ukoll il-verżjoni video ta' hemmhekk jekk tagħmlu subscribe u tażlu dik il-qampina li hemm subscribe qed tkunu tistgħu anke terċievu notifikazzjoni kull darba li toħroġ edizzjoni ġdida ta' din is-sensiela ta' poddati ta' Mużika Mod Ieħor. Is-silta illi għattilkom li sandoqilkom issa jisimha Rispett, dawn huma rappers Hooli u Loco. Loco. Who is it? Hooli. Il-rispett huwa inizjali, il-rispett huwa finali, il-rispett huwa xi ħaġa wisq essenzjali għaliex mhux flus imma jissarraf isu xi ċekk ma jimpurtax inti x'liebes biċċa t-shirt jew xlek inkun it-teacher bliet u nibqa' nagħlem bli ngħid. Ir-rispett jiġi minn dak kollu li tagħmel u tgħid u jien naraf minn kulħadd illi huwa xi ħadd isma' kulħadd bl-istess mod li tixtieq tiġi smat. Nara li l-nifsi mill-istess għajn li jarawni ju mill-istess għajn inkun żgur li jirrispettawni joqgħod attent minn tiċċirkunda ruħek tillab xi mħatri fuq ruħek isma' naqra dal-kliem ħalleħ x'jgħaddi żmien ngħidlek li żbalji għaliex għamilthom jien żbalji kbar konsekwenzi jiġru ma' kull imkien imma r-rispett ma jonqosx kull imħabbar lanqas jien u l-ħuli ir-rispett tifaqas. Jekk qed taħseb li fl-univers bħalek m'hemmx int m'intix id-dinja miegħek ma tdurx ix-xemx għandek x'għandek int minn xejn minn ar-rispett Hooli u Loco qed tifhem il-kunċett ma titwileġ bih ma tistax tixtrih int minn int ir-rispett trid taħdem għalih nissemma l-isfel kulħadd jikol minn ħalqu il-karma prostituta fl-aħħar kulħadd jieħu dak li ħaqqu min jola ħafna jaf jieħu tisbita kbira jekk lemminx immortali xorta trid tistira wassalt fejn wassalt qatt tinsa minn fejn bdejt tarax it-tibna fajn ħadd ieħor ma tarax it-travu fajnejk in-nies jagħmlu l-flus il-flus qatt m'għamlu nies prova tifess ninġa rasek qabel ikun tard wisq tista' tħossok ħadida ma jaf tkun waħda msadda nippreferi l-boot void brasi konda fuq l-imħadda min jiekol waħdu jispiċċa jmut ma joxtak l-għandek il-bank jekk f'qalbek fallut ja fada tiġi bżonn u jekk forsi ma ssibniex din mhux teddida ma twissija tipprovanix jekk qed taħseb li fl-univers bħalek m'hemmx int m'intix id-dinja miegħek ma tdurx ix-xemx għandek x'għandek int minn xejn minn ar-rispett Hooli u Loco qed tifhem il-kunċett jekk qed taħseb li fl-univers bħalek m'hemmx int m'intix id-dinja miegħek ma tdurx ix-xemx għandek x'għandek int minn xejn minn ar-rispett Hooli u Loco qed tifhem il-kunċett. Rispett mek minant il-Hooli u Loco. U għabed naddu għassilta li mis xtaqtu koll l-fakarko fil-rabta li għanna mal-M3P, il-Multi Music Memory Project minant il-Multimedia Memory Preservation fu m3p.com.mt fil-verita huwa emmek il-insommu id-dettalji ta' dak kollu illi huwa dej. U per eżempju, hemmhekk issibu illi allura din hija t-tielet silta minant Lulu Aġus fit-triloġija tiegħu illi fiha wkoll dawk iż-żewġ siltiet li jisimhom Rain u Angie. Din issa hija t-tielet u probabbilment allura l-aħħar waħda jekk din hija triloġija illi jisimha Shadow. Dan huwa Lulu Aġus.
Shadow Mek mela minant Lulu Aġu. So għedin norbu lejn tmim il-poddata tana l-lum ta' Mużika Mod Ieħor, fl-imkien miħaj Toni Sant, id-dettalji bħal dejjem permezz ta' ToniSant.com, imma is-silta illi sandilkom l-lum hija wkoll waħda illi smajna f'dak il-programm ta' Mużika 21 fuq Campus FM. Għajdu li xtaħsbu dwar dan il-programm jekk jirnexxilkom tisimgħu jew inkella jekk tippreferux li tkomplu tisimgħu dawn il-diski minn Malta permezz ta' din il-poddata ta' Mużika Mod Ieħor. Nagħlqu llum Blex u Mickey Mago din hija Hit and Run. You like the rain when it's hitting the sun, shining colors on everyone. Can I get close to you? I just want to see this through. I've never seen such a beautiful face. I'm a mess and there's no one to blame. All of your energy is taking up what's left of me. I would love you better than you've ever had. Promise this is real love, babe. It's not no hit and run. Hit and run. Hit and run. Promise this is real love, babe. It's It's a passion I'm trying to hide, a feeling so incomplete. My love simmers underneath. Time, hoping time can bring me to rest. Every minute bears down on my chest. Dying to hear from you. Imagine all the things we do. I would love you better than you've ever had. 'Cause baby, promise this is real love, babe. It's not U bil-kollaborazzjoni ta' Lex u Mickey Mago Hit and Run għana ġena fit-tmim ta' poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Jiena ma fadalli xejn li fil-infakarkom bħal dejjem li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. U rossib ta'kom infuskom u se kien nerġgħu ta' darb'oħra jiena minn qalbi nawgurakom is-saħħa.